Inut Forest Beat Officer LB Rai aron re pen Karbi Anglong athengpi Meghalaya along kachijor dam alam ke keklang. Rongmandu Ingti arong rong isi arat thurpak pen tovar kacheselam pon. Duarbagori Kisan Morcha Bharatiya Janata Party atum executive amei kangni pon. MLA Dorsing Ronghang ahem Langtuk Harni Chomkan kepaman pon. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo pon Rongchek amekar Joysing Ingti asopo Bison Ingti amen pen kedo alongle patta number 343, dak number 325 along rit inglong sai kachuti kiji pura rit pansi thengpi heihui edamlo. Sonsi inut beat officer LB Rai, deputation staff afforestation aning keho kedokok ajok thengpi kethe an ke bengdun etsi Meghalaya anat chojor damdetlo pusi alam klang. Lapen alangli tame pherangke atum karju ahut chethan ponlo. Non lapuson keklem along MR atum aphan aduk kanghoi mate narlosoni thengpi pabengsi kedamtang Jangmi puni phai 12 ajo porphai 11 parchet malom lahai athengpi Shaktiman atruck along thap ponsi Meghalaya an jordamlo. Non lapuson akaprek akhei atum Karbi Anglong akhei anta kachithidun lake LB Rai aning keho kedokok ajoklo. Halapu Joysing Ingti aphan kether kehap pado ponsi phan 70 athengpi an ke beng pon etsi jordamdetlo. Amri Moujadar Moya Sing Bey, SGB Borsing Bey, Hukum Sing Ingti, Rongchek Center Development Committee amei phu lapen pherangke atum ahok alam kachiniji aphan pura adim an pali dam pen arjudamlo. Hadak kahumri dam ahut LB Rai abang labangso alam kapangsamji pura tangka pen kebaiji aphan tame bor-ilo. Lasonsi kachini ponlong alam abang ke ranger aphan pachinine pinsi bangso LB Rai abang klemplut pusi arlo alam ripdun longlo. LB Rai ke thengpi ke-en nangji abang pule non Karbi Anglong athengpi anta chobengdunsi Meghalaya anat kachojor dam ke keklem kechokche thepiklo. Non lapuson keklem pen lam ke keklang along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen aron ateng pen ingsaidunsi sai pen ingthan nangji pusi havar arat atum ningje rinti. Chinthong pen Longki Bey nangkepali abirta, Malong News. Lita kalilo, lake apatta ke ajir ding o-elang chiklo jon throk ne alom lamsi dolang laso patta. Si neli abangke aphrang pen sar ani alongle lo lake. An pini penap alongle kali, akheti mata nanglitum theklong, pini penap kalilo, samsu ke-e pen danglok, chek abagan, ajosi laso ahormu dolo. Lasi neli ke chokji bon pu department along si ele klemdun pusitame chokpo bon pu abang lo. Lasi neli abang athengpi abang chipilo, belek akheti kelarpo pulo, ladet de, ladet kereng un-e pusi, anaros akheti apai klemji pusi neli laso kheti kelarji pusi, laso athengpi chipi, mate hem aphan ta chokpo bon pusi department amonit apot la-an ke nangkininelo bon pu amatsi neliphan ta nangjinsopo bon pusi neli laso athengpi chipilo, mate chi-use-ipo, hem chi-use-ipo pusi kachipilo. Komatlo laso athengpi nanghang bon kan te? Nanghang abang ke alangli Rai sangho abangsi nanghanglo. Amen ke son? Amen abang chinine, nam ki ase? LB Rai. MB Rai. LB Rai. LB Rai. La alangli Deputation staff. Deputation staff. মই এইটো মোৰতো, মোৰ নিজৰ খুচি নোৱাৰে। Adong do amatsi neli ta to pusi pukok la the neli sakori aphan ta kematha. Arne si gari hum pon-etlo pu nangliphan konsi poisa nangpiklo? Neli ke, neliphan ke sekai si nangpipe aro gari ponpo pu nangpupe. Ne la-an at arni ke netum thengpi ponpo pu nangpupe. The nangpu asonte kopine kachingvai nangji pute rong along kachingvai nangji pusitame alangtum nangpupe den mat neli kachingvai thekthedetlo matro thengpi rotji pu chot nan mati anke keponji arni ta kosonne pu thekthe. Jat neliphan nangthanthe. An poisa pu ta neliphan ke hiki de nangpipe. Lapu jatlo jo. Pine la ponlongle te pu pine nangkether kehap do ma? Nangkether kehap abang ke ave setame adom do-i nang nangkelang pusi neli chiphere duk amatsi alangphan ne to pusi pudun chot. Pilo pu ke alangli? Nangthengpi ponji pu mati anke. Nang forest amonit le nang kopi pu dosi nangthengpi rot-et pu alangsi alang nangpulo he. Si neli abang ta alangphan phere hik amatsi to pulo he. To alang depot, alang ne ke kone pulo ke puji. Deputation staff. Deputation staff ta le ho la pulo puji. Beat officer. Deputy Ranger pu mati. Lasi alang nangchethan abangsi Deputy Ranger pu pulo si. O, Waisong sir aphan ta kethelo pu tin kok amatsi neli ke to pulo he. Nanglam, alam abang deng hai he. Sorkari gaonbura lo. Laso thengpi alam keklang aputhak nangli kopisi? thekdun long pen ningje khat. La thengpi alam ke abang ke nelitum aphan thang akhubor ta ave, lasi nelitum thangta chinidunde, lapen pini ansi nelitum angton alam chinilo, lapen adim amat ta pini ansi nelitum nangle longpinlo, neli inut chot kalilo pu nelitum klem lapen mate rong isi nelitum Amri Mojadar amat ta thangta chinidunde. Nanglitum arong adung iklo ma? Nelitum arong adung lo dak, neli hem pen ke langdam-etlo pute dak an ke la non thengpi kerok adim amat an ke kilometer 7 bak si dolo. Thengpi aputhak abang ke lalo, kedamtang tumi dik aningve abang ke nelitum dak rong arlo si do. Labangso adim an abang ke nelitum nangledunde, voiphit setame thengpi kethap loklo kosonlo ma pu rat atum pen nangpachini. Baji ko-an apor iklo? Labangso ahut nelitum kachingvai ke bai 10 apor si dolang. Ana gari abang ke lut-et jat-etlo pusi. Baji ko-an apor si so gari dam iklo? Labangso nelitum rong aso pen nangkethandun ateng te bai 11 ra chitim alom si bangso athengpi kepon pusi. Ajo bai 11 ma? Ajo, ajo. Ajo. Pusi nelitum. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlopon Rongmandu Ingti arong kacheleng atovar kaheno parpik ajok edon pen banghini lapen tangka 200 chirungsi tovar cheselampon. Langdam senang monit akai along tovar ta isi kenangsot nailo. Tovar le ave te keso ke-un-e kachepon pen chenglok ason ason asai along ta katora thepik chenam. Lason thakthak si Rongmandu arat atum tame vecheng ahut kedam kevang katora parpik ajoksi mena jongjung pen cheklem nangkoklo. Labangso atovar, tovarpi pen rong adak kahelo kilometer 2 bak dolang. Labangso atovar aputhak abatai batailo kethe keding lapen EM atum aphan kachiningridun pado. Election ahut sitame penang an ason kipiponji aphan ke chakte kangkanglo bonta eson ta papleng pipe pusi rat atum pen pachinipon. Vothatlangso pen Khorsing Teron lapen Longki Bey nangkepale abirta, Malong News. Dak Chinthong Rongmandu, neli ke dak arong asarthe riso lo mate asarthe lo. Nelitum labangso akeduk akesung mate satovar akesung abang ke tineng anat kalilo. Aningkan hapu mantu pen nelitum dak rong kachokim pen ta keduk kesung ke nelitum chetongbomlo bonsitame sorkar along ta kachiningrire pu avelo nelitum. Sorkar aphan ta chiningribom, chininglakbomlo. Bonsita nangkechak abatai batai non BJP sorkar mupelo, Congress sorkar mupelo nelitum aphan nangkechak abatai batailo. Non anta nangkerapji aphan alanglitum avelang. Lasi pini abang ke nelitum ta rong isi mate kachingri along nelitum ta kachingvai kachingsai sarpimar mupelo sarmar, risomar angton edon pen banghini hini nelitum chingvaisi so atovar ilitum ningkreng punoi barikha punoi barikha pulote ilitum so adak kevangji aphan ta gari kalilo, ili keng pen ta vang vang. So dak ko-an kilometer dolon te kahelo? A kilometer so dak ilitum kilometer 2 dolang. Lasi so dak kahelatji aphan itum gari kethe punoi gari so punoi jat ta itum vang-elo. Lasi pi abang ke nelitum rong si kachingri mate nelitum chingvai chingsaisi bangso akam klem-iklo. Don ko-an bak do-iklo sir? Nelitum arong dak kadokave 60, don 60 do-ik. Nelitum ke rong mes kachirung si ali kethoklo nelitum ke. Barla hutu rapi ke gari ta dam-e, gari ta dam-e, non ningkreng lesi. Edon pen ko-an an atangka si nanglitum chirungpon-iklo ante? Edon an 200 lo nelitum. Gari along anta nelitum rung un-elo. Nelitum det long un-esi. Labangso atovar kemesen ning aphan pu nanglitum aphan la election aphrang aphrang nangkechak tekang do ma? Do ke dolo he, seta nangchak nang la pajat-iklo. Komatlo nangkechak ke? Abijit atum lo he. La. Nangchak ke. Neliphan nangtehai non, labangso atovar nangselam pipo lapu lo. Lo, anke nangchak nangnaklo jo. Nangtum don ko-an do bangso arong? Don 60. Ini si. Lasi don pen banghini. Don pen banghini lo, langpe nang langle, langle pulote chokche pajatlo. Bingso det. Ong-e ave pulo tangte. Laso dak helubing lang mati. Barla ahut bang las gari dam-ik un-e ma? Dam, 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 kangdoi pon kete, dong an le-e pajatlo. Anke ho. Tak berlo bai ta. Methang le, methang rong jun le chebor-i, rong asi le chebor-i, pute sa tovar ke lajer so ba tam ni melo pusi. Rong asi si kachingbai si. Ke don banghini kachingri si pini ke keklem iklo. Yo. Ko-an kilometer bak do laso adak ho kedi? Kilometer isi do lang. Bo. Bo dak. Kilometer isi. Kilometer isi ke do lang. Number 26 Dolamara constituency keparlo Dolamara Cultural Complex along Duarbagori Kisan Morcha Bharatiya Janata Party atum pen executive amei kangni pon pado. Bangso amei along Duarbagori Kisan Morcha Bharatiya Janata Party ameiphu Joysing Phangcho pensi mei chari pon. Lapen alohi aman pen Dolamara Town Chairman Mongol Sing Terang pen chenglok ongdung BJP asong aklembang mate kethe keding atum tame chetongdun. Bangso amei along song kepangtangji MP kilik along mesen pen kachepahaidunji aphan sai keklem nangji lapen tovar kasemar ponji pen chenglok ongdung kachingthur ason amo keklem ponji aputhak chethan chimum pon pado. Lasonsi sok kachili sitame Duarbagori arat atum aphan un an keron ponji puta Duarbagori Kisan Morcha Bharatiya Janata Party atum pen pachini pon. Langkhang pen Komol Kathar nangkepali abirta, Malong News. Jangmi poni phai 15 arni Phuloni constituency keparlo Langkung Ronghang arong amekar MLA Dorsing Ronghang ahem chomkan paman pon. Lasonsi sai amo ateng pen kechengsi arni along rup mate ru kehum asai dengponlo. Laso aphi hem pen kebar pon ahut Sangpi Sabina Teronpi ahin pensi japonlo. Lapen Langtuk arni chomkan kekanji lake kanso panini doponji puta than pachini pon. Phuloni pen Probin Taro nangkepali abirta, Malong News. Kechengsi Karbi Bokajan pherangke klembang do-an chingrum amei padopon. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani alangroi akung Karbi Bokajan pherangke klembang do-an atum kechengsi kachingrum amei padopon. Sonsi bangso amei along Rajepson Rongpi pensi mei kepha alamthe lapen alohi pachini pon. Alohi aman pen Raju Engleng KSA Bokajan District Committee, Desoi Teron KSA chunbang, Bokajan District Committee, Harlongbi Kathar SYC meiphu, Rajen Rongpi Games and Sport medalist, Doloi Kro social worker anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Kadokave pherangke klembang do-an aphan Klengdun Terang meiphu Hanjanglangso Press Club, Anon Terang meiphu Khatkhati Press Club alanglitum pen kevangjilang arni klemrapet damrapet pen angdi isi angdon isi kedo thekji aphan jumesen jumesen alamthe than pachini pon. Kachetongdun pherangke do-an lapen prekjam ahamphang asong pen kachetongdun atum ning arong pen choran nesan chosi mei ingsamjin pen pachun pon. Hanjanglangso pen Rajepson Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Kaiketa kenang iksor abirta kelang iklong verji aphan Malong News 24x7 a YouTube channel subscribe iktha lapen bell icon ta ber iktha. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.